news ya lero ndi imene Nation mwina ambiri simukudziwa kuti Nation ya lero ndi imene mitu ikulu ndi imene independent women aspirants seek financial support, also groups divided on cause for make chair CEO to resign. Mitu ya lero ndi imene news ya lero nditeka kuti naje mwina akhoza kumalesa manya kuti news ya lero sinalembe zimenezi komanso mutu wa ukulu wina ndi umenewo unena kuti DPP dragged to court over Medima primaries. Ya tikufuna ino amene mmango supporta zipani mmango supporta basi mmango tukwana osaziwa chimene mukutukwanira komanso mutu wina ndi umenewo MCP UDF talks advance. Nangofuna kuti Amalawi mudziwe kuti news ya lero ndi imeneyi kwa amene mukuluba ma social media mango supporters zinthu for the sake of kusupporta mango tukwana for the sake of kutukwana ukuthokozani kwambiri ziko ya koza kudula munadu posajidwa abantu kubasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 25 June 2025. The DC amene ndi mangolankhulirapo Amalawi makamaka osauka ndipo maprogramu anga asamakhala ochita target munthu koma amakhala ochenjeza oziwisa zili ndi iweyo munthu khandiwe chipani khandiwe chalichi khandiwe organization zili ndi inu kutenga kapena osatenga. Kuma ineyo main duty yanga is to advise and direct pa zinthu zimene ndikuziona kuti zikhoza kuzakupasani mavuto kusogoloko. So ine sindili pano kunyoza anthu chifukwa ine kuti ndikhale pano ndi anthuwo sindili pano kunyoza zipani kapena zipembezo chifukwa ineso ndinabadwira kumuzi ndine Malawi ndi chifukwa chake zangazi sinimapangira kunja atuya ndimapangira momuno ndipo ndimanena kuti chobweracho chibwere kumabola ine ndinene chilungamo. Lero tilankhula kwambiri za mavuto amene akukumana ndi anthu osiyana muno Malawi. Programu iyi ikhala ngati nansanganya koma mwina tisanapite kumeneko kunansanganyako nafuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti paziko lapansi palibe chinsisi olowota chibisa chinsisi chomotani koma siku lina chimazaululika. Zili ngati nzimayi amene ali oyembekezera akhoza kumakana kumanena kuti ine sine oyembekezera sindili ni mimba koma mimba ija imazaoneka chifukwa imakula. Zili ngatiso chimodzimodzi anthu ena ali ndi nkhalidwe lomabisa matenda nde akuluakulu ena amanena kuti matenda bisani koma maliro tizamva. Mawiki apitawo ndidanenapo za kokopina ndipo anthu ambiri audio imeneyi mutayimva makamaka a UDF mudalankhula zambiri zonyoza kunditukwana ine kunena kuti ine zimene ndimalankhula ndizopanda pake zimakhala zachamba koma ndidanena kunena kuti pali kuthekera ndithu zoziwika bwino chifukwa inetu sine ndimangolankhulatu inetu sine mangolankhula pali zinthu zina ambuye amandionesera kumaloto komanso ndili ndi intero yoopsa kwambiri imene imachokeranso kwa anthu osauka amene amandiuza ndidanena kunena kuti chipani china cha kokopina chikupita kungwirizano ndi chipani cha MCP izi sizidakhale bwino mkamwa mwa anthu ena mitima mwa anthu ena. Lero anthu aja mmapanga makani aja takaguleni newspaper ya Nation ya lero pa 25 June ndiye mukawerenge zimene zili mmenemo. Ine sindikuuza ni zimene zilimo kapena inaso amene simmagula news mulibe tangomvera ni wireless ya Times ya Times kapena Zodiac pama programu awo amene amanena kuti kodi news zalembanji ndiye muumve nokha amene muumve mvemvemve tikamakuuzani. Nthawi ina yake ku India kudali munthu amene amati akaona kuti alendo abwera amatenga ng'ona ndikumayiseweresa ndikumayikamo mkono mkamwa mwache muja ndikumayikamo mwendo ndikumayikamo mutu
alendo ndikumasangalala, ena ndikumamva chisoni, ena ndikumamuyitana kuti ase ng'ona siyoseweresa ifeso kwathu nzathu wina sotchuka anamwalira akucheza ndi ng'ona koma anthu samamva. Iyeyo so uyu wa ku Indiayo ankazitenga zimene zingati iye ndi iye dolo kumasewera ndi ng'ona, koma siku lina alendo atabwera ndikutenga mutu wache ndikumawika mkamwa mwa ng'ona, ng'ona ija inamudya. Ng'ona siyosewera nayo. Pamene pafa nzako uyenera kuti munthu ukamadusapo uzisamala, ngati ukuyenda pa galimoto uziyenda pang'ono chifukwa malo amenewo panafa nzako. Anthu ambiri timangoyang'ana ndalama, timangoyang'ana kutchuka, sitimafufuza kuti kodi olo mkazi amene ndikufuna kumukwatirayi popeza ati mamuna cha anamwalira ndi chani. Kodi mamuna uyu amamveka kuti amapha akazi chifukwa chani? Timangoyang'ana ndalama. Izizi za 2025 izizi mukukambira nazi muzandikumbukira, koma ndangofuna ningokuuzani kunena kuti ng'ona siyosewera nayo. Lero tiyalankhulira kwambiri awa amachedwa a small scale business miners amene amapanga za mining activities, amene amajera kapena amakhala kuzera kumapanga business kuzera ku miyala ya mtengo wapatali. Anthu amenewa akuzunzika kopsa chifukwa boma limeneli unduna umene utabwera kwa zikhale ng'oma anapereka bani ya mining activities ya 21 days ndicho linga kuti ati aunike zina ndi zina. Koma I can tell you kunena kuti 21 days inachita elapse kale ndipo sekta imene kapena anthu amene wawopanga ti business ting'ono amene amajesa mabanja awo kulipirira ana ku sukulu kuzera kugulisa miyala ya mtengo wapatali ali kakasi sopano. Ndipo moma ngati siri kuziwa muziwe kunena kuti chifukwa chokuti simukunena china chilichonse 21 days idapitapo kale anthu toyamba smuggling ndipo kukuchitika ma activities onyasa kwambiri. Nthawi zina ukamaona ma road block wa asana sekedwe atangosegulidwa ungoziwa kuti kuna kuti palipo china chake chimene chikuchitika. And anthu amenewa akuzunzika amidst challenges zimene zili muno Malawi. Anthu amene wawaso tikaona in one way or the other ndi anthu amene anayenera kuti akhale bwezi leni la boma chifukwa muno Malawi kuti munthu agulise miyala yake kunja ndiye kuti mubwera forex. So ngati mukuchita bani anthu amene wawa simukupereka ku listening ear and eye kuti muone kuti kodi anthu awa kuzunzika bwanji komanso amachita contribute chani muno muziko in terms of forex. Muziwe kuti zinthu zinkerankerabe kuvuta. And moreover forex ngakhale a Reserve Bank achita kuneneratu kuti forex yavuta. Even olo mabungwe amene amaona za fetereza akudandaula kunena kuti chaka chino chikhoza kukhala the worst year ever in Malawi chifukwa chonena kuti as we talk now fetereza muno Malawi mulibe. Ngakhale waboma emweyo amene mwamugula ku company ya Nsomba sizikuziwika kuti azabwera liti chifukwa cha kusowa kwa forex. Ma company amene amatenga fetereza kuchokera kunja kubwera kuno akulephera. Zosatira zake ndiye kuti kuzakhala njala chifukwa anthu sakwanisa kulima. So ndimafuna ndikuuze ninu aboma kunena kuti nthawi zina musamapange zinthu zosokonekera. Mukupanga zinthu zosokonekera kwambiri chifukwa khasi ndikuziwa kuti khani nkhani yomwe yokubayi khamufuna muzigulisa nokha miyalayo koma mudziwe kunena kuti ziko lino ndira Malawi ndipo Malawi akuzunzika kwambiri. Kuchoka pamenepo tiye ndipite kwa TH Kudedza kumene aboma sono ayamba programu yomapita kumuzi ndikumakajambula malo ndikumakayeza malo ndikumujambula munthu ndikumuuza kuti malo akowa taayeza ndi atali mwakuti therefore ulipire ndalama.
inu mmene ziko lilavutira mwina mukhoza kukhala ndi programu yabwino yonena kuti anthu khomera misonkho malo awo koma mwina mwayibweresa nthawi yolakwika pena pake muzikhala muziuzana m'maofesimu kuti kodi programu iyi tikayitenga ndikuyipitisa kumuzi tikukamuthandiza munthu kapena tikukamupweteka munthu kumayani kudeza kwabwera aboma akumayeza malo a anthu ndikumawalipirisa ndalama kodi mmene ndalama zavutira muno m'Malawi ngati zikusowa anthu a mtawuni kodi munthu wakumuzi angakwanise ndikhoza kukhala programu yokongola kwambiri kuti ngani zoberana malo zichepe munthu ina aliyense azikhala ni malo ache azikhala ni mapepala yes it is true komano the way mwina mmene mwayichitira handle leaves a lot to be desired. You are bringing too much programs as we talk now. Boma romwero kuzera kumakra atafuna anthu azichita register masimu kadi yawo kawiri without giving them civic education. Pena kumafusa kuti kodi sopano anthuwa azipereka so masimu kadi walipo kale ndi akapangeso register kawiri. Why? And apapa mwayambaso programu ina yomapereka mafoni mmamizi. Zonse ziti zikuchitika pamene anthu akudikirira chisankho cha 16 September 2025. Ndiye ndikumazifunsa kuti kodi ma programu onsewa mukupanga wawo mapereka mafoni mizi kumauza anthu kuti azitenga chanzika chawo iyena ndi yawa akunena kuti azipanga register masimu kadi nthawi yonseyi munali kuti bwanji simu mapanga nthawi yonseyi and why now mukupanga pano chifukwa chani? And programu iyi yomapita mmizimu ndikumakatolera ma ID yachuluka sopano kwa basi ngakhale olopa vumbwe pali munthu wina ogwira ntchito ku Salima Sugar Company mkazi wache akuyimirira kwa vumbwe kutyolo akumauza mafumu kumaopseza mafumu mpita mmizimu muzikatengamo ma ID. Izizi zikuchitika kwa vumbwe kumanena kuti amene sazavotera Lazarus Chakwera ndiye kuti iniyo basi kunoko kutyolo sikuzakhala chitukuko amene yotu mkazi wa bambo bwana wakuje ni ku Salima Sugar amene yesona kuyimirira UMP kumene koko akumayenda mmizi kumatolera ma ID kumatolera za nzika kumatolera zovotera amene yotu ati ndi shadow mkazi wa bwana wa ku Salima Sugar amakhala kwa vumbwe kumaopseza anthu kwa vumbweko kunena kuti aliyense afune asafune mukuyenera kuti mundipase za nzika mundipase zovotera zanu. This behavior is growing kwambiri. So amakra you need to be careful. Ngati izizi mukupanga zingati simusamala sikulina muzabweresa nkhondo Amalawi atopa sopano ali ninjala izi mukupanga kwa achauwatiye uko kumayani kuzomba ukuje kudeza uko mukulakwisa kwambiri. Tiyeni muphunzire kumapereka civic education muzipereka kaye civic education kwa anthu aziziwa asi chinthu chimusana chiyambe muzipereka kaye ulangizi wabwino anthu adziwe kuti kodi chikuchitika ndi chani koma mmangopanga zinthu zanu basi kungozipanga panokha basi kumangoona ngati ati chifukwa chokuti ndinu boma kumangopanga zinthu zosokonekera zimene zizi zikubweretsa mavuto osiyana kwa Amalawi. Anthu akuvutika kale nderero muzikayezera malo awo ndikuwauza kuti ngati malo siupereka ndalama tikulanda akhala aboma umenewo ndi uchisiru chifukwa kunja kunoko kuli malo osiyana amene anasiya azimbu yathu azigogo athu malo athu aifeyo Amalawi zimenezo mwina muzipanga kwa anthu obwera koma kwa Amalawi yambiri ndiye wina aje athamanga ndi nthungo ndikukuuzani straight wina athamanga ndi nthungo wina akhabidwa ndi chikwanje chifukwa mukupanga uchisiru kwambiri kubomako mwatizolowera kwambiri. You have got too many programs. Why osazichita shift chifukwa apapa munthu akamanena kuti amakala mufuna mwayambe njira yobera zisankho ndiye kuti munthu mumulesa munthuyo simungamulese diya ndiye kuti mufuna mupeze njira yobera zisankho. So anthu mining ma small scale businessmen mining akuzunzika akudandaula komanso kwa achauwatiye chauwa kumayani kudeza anthu so akudandaula komanso generally in Malawi
anthuso akudandaula kunena kuti amakra akufuna achite roll out programu ya masimu card ku Airtel kokhala kutiyeni mukupanganso zinthu zopusa kwambiri mwapereka ma charges yanu mwachinsisi kumadula anthu a Airtel Money kumachaja ma service fee olokuti ungotumiza ndalama kwa munthu akukuchaja iwe wotumiza iwe kuchajaso munthuyo ndi kuchajaso service fee. Many avutira ndalama why don't you give amene muliri a Airtel why don't you give civic education kuwauza anthu kuti tifuna tiyambe kudula lero chuje ni chichati chanu chamachichepesa sopano muchifo chokuti mwanjezera ndalama anthu amene akufuna kumachita withdraw ndalama akudulidwa kwambiri anthu amene akufunanso kuti atumize ndalama akudulidwa kwambiri andi mayunisi ya jamasiku anowo kwagula sakuchedwa kuthamo mufonimo anthu ambiri akudandaula kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana pano ndi moyo wa mpolisi. Ngati kuli anthu omvesa chisoni kwambiri ndi a polisi nafuna ndikupempheni inu ayulini yolam kunena kuti tiyeni mukamachoka pa udindo pano musiyepo legacy kuti ku polisi kumunapangira anzanu zabwino. A polisi akuzunzika kwambiri mukamapanga ma program anu muzikapo a human face muzizifunsa kuti kodi muli inuyo munthu kumakuzusani 2 am ndikukakuyikani pansewu 2 am koma president yo akuyenda 4:30 masana yeti munthu afika 2 am pansewu pena pake muziyaganizira a polisi musamatenge a polisi ngati ndizi alonda. A polisi sonawonso ndi anthu ali ndi mabanja awo ali ndi ana awo ali ndi azibale awo musamatenge ngati kapena ndi anthu okuti ndiwosowa zochita pena pake taziganizani munthu kukamusiya pansewu 2 am koma president ati chakwera akudusa 4:30 masana akakhale pansewu panjawo panda zakudya andi ati pano pamakwezano sipano kumampasa allowance 10,000 wa polisiyo kuchokera ku 2,000 andi 10,000 yonso mwinaso penaso samalandira koma ummakhala mulibe chisoni aku headquarters ku area sate ndiye pano patu ndi ya polisi yotu 10,000 yo akususukira nayo tu kususuka mabwana ni mabwana kumatuluka m'maofesi ati kuthamangira kuti akaime pa ujeni akaime pa malo alandirepo 10,000 chifukwa amene sakumpeza pa malopo sakumupaza kuzunzika kwambiri. Komanso chenjezo kwa inu aziphunzitsi pakali pano m'masukulu mukubwera anthu a MCP ndikumakunamizani kuti tikupasani 200 million muzikhala m'magulu ama 2020 tikupasani 200 million mukatero mutengeza nzika zanu ndiye tikupasani ndalama musanamizidwe. Samalirani maziphunzitsi ndinu anthu osauka inde koma musamale chifukwa nyengayo akubwera onamayo akubwera na akunamiza napeza njira zosiyana even mizimu muli mafoni amasimu kadikale kumene kukuchokera ndalama siku kuziwika koma kumakuuzani kuti uchite register ukuyenera upereke chanzika. So inunso maziphunzitsi samalani ma 200 million akubwera koma muziwe kuti 200 million mugulisa sogolo lanu ndi sogolo lana. Boni Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.